Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, welcome sa satuyang programa. Aldaw kita ngunyanin Lunes, Petsa 12 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, ako mampuan sa indong lingkod. Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ini ang programang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, liwat partner. Masiram na hapon, partner. Masiram na pagkahapon, partner. Kadako kitang tatabangan ngunya na pagkaldaw na naman, partner. Nariparo ko nga ni, talagang duro-diretso, dahil na napupugulan, dahil napapagal, dahil nagsasawa sa pagtabang ang programang ini, Tabang Ora Mismo, Correct, kan partner. Action Co Center and Congressman Saldico. Pero before ka yan, igwa kita ning papremyo, partner, Giraray. Na naman. Siyempre, ibang klase ka ang talaga. programang ini mga ka-aksyon, igwa kita ning papremyo para sa mga estudyante. Ibang klase talaga ang preparasyon kang programang ini. Yaon so pagtabang ora mismo, yaon pa so papremyo ora mismo. Correct. Ini pong papremyo mi para sa mga estudyante, kinakaipuhan lang din dong magtag ning tulong estudyante asin mag-comment sa samuyang live episode gunya na pagkahapon. Ano pa, maliban sa pagtag, maliban sa pag-comment, ano pa ang dapat gibuhat? Siyempre, kinakaipuhan nindong i-like ang samuyang official Facebook account ang Action Co Center. Kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa samuyang YouTube channel ang Action Co Center. Sa madaling sabi, partner, maliban sa pagtag, pag-like, pag-comment, dapat subaybayan nindaan kagayunan mo O siyempre, sa ang sa programa. imong man nakagupuhan, Tama. partner. Yan ang dalan para buinasong ka mo na magkaigwa ka mo ng premyo. Mahiling na nindoan mga Salvador, ang Mr. Siram, pasain ka pa. 3-in-1 Boundary partner. na. Boundary na. na. Pagkatapos mong mahiling si Ma Salvador and Mr. Siram, pwede ka na magkaturog. Solve na. Pag mata mo gana ka na. Bako lang. Ilingon mo na naman girarisin na. Yeah, pwede nindang i-preview girara ita nga ning maaraman ninda lalo partner kung ano mga kaganapan sa satuyang Bicol Region. Tama. Kaya yan po mga tugang, arog kan kasimple sa paliwanag ni partner kung paano ka mo makakuha kan mga sorpresang papremyo. Hali mga tugang kay Congressman Saldico digdi sa Action Co Center and ako Bicol Party List. And syempre mga ka-action din nindong paglingawan, mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana nin tablet. Yan. Dapat may rason. Dapat mga ka-action, estudyante po, estudyante ang kinakaipuhan mag-comment, asin mag-like, mag-subscribe, tanganing, manggana ning tablet. Alimbawa, ang comment mo kung nata kaipuhan manggana ning tablet. Alimbawa, ako si Maha Salvador, kinakaipuhan kong manggana ning tablet kasi aside ako tios na, di ako makapag-online kasi nanunubli lang ako ng cellphone. Alimbawa, ako si Mr. Siram, kaipuhan ko ang tablet, medyo makulog ang payo ko. Nataman. Wala akong pigagamit na tablet. Bulong yan, partner. Wala akong pigagamit na tablet, nag-i-eskwela ako. Makulogan pa yung mo ta, nadidipisilan ka. Mag-eskwela. Daig ka ng gadget. Tig-isip mo tulo, suwi lang ha. Bueno, mga tugang, mga kabarangay, saro na naman na makabuluhan na pagkahapon ang satuyang pag-iribanan digdi sa Tabang Ora Mismo dahil ngunyan. Igwa na tulos kita nin makakaibanan para tabangan ni Congressman Saldico digdi sa Action Co Center. Daing iba, bisita tango dyan partner, si Manay Marijin Atonda. Maray na pagkahapon, Ma'am Mary Jane. Maray na hapon Apo. man po sa inyong lugar. Ano tabi ang samuyang maipaglilingkod sa inyo? Nagigdi po ako para maghagad po ng tabang para sa breast cancer ko, sa CT scan po, din ultrasound din ano po. Pirang taon mo na po iyan na pigmamati na sa imong helang sa breast? Na-diagnose po ako ng 2019. 2019. So maga 2 years na po. Nag-undergo na rin po ako ng chemotherapy, then radiation. 2 times po ako na chemo. Subot sa bihon po, pirang beses ka nang nag-undergo kan mga laboratory test, na-chemo ka na. So, nag-ano na po itong buhok mo? 2 times na po na rin nakalbo yan. Okay. Nakakalbo pa lang partner. Yung partner, ang graduation baga makusugod. Taga sa Chemo po, Manay. Rawis po. Ravis, Legazpi City. Pero sa presente po, sa inka po niya nag-uli. Sa tugang ko po sa San Roque. Napangalas lang ako partner, nata masyadong naglulubong marayan na pag mga kababaihan na nagdadako lang po sa may breast cancer. Sa inya naku po daw, ano? Oo. Dapat kayo maging guest na naman si doktor, ano? Iyo, kinakaipuan. Tangan Ano yung yan, mapaliwanagan tan sa tuyang mga kababayan kung paano maibitiran ang Ano ihelang yan, na breast nalalanog cancer. o paano kung sa pagtrabaho, nalalanog sa pagtrabaho. Ipaulak mo ako, partner, may magag. Ang mga termino mo kaya, alamang mo Sa nalalanog. pagtrabaho baga, ara mo, siyempre,
Pero may naaraman ka ng lalaki, may breast cancer? Igwa partner. Igwa? Igwa. Sige, Oo. dapat may Pero bisita mostly kita ka talaga na nagkakaigwa ng halangkaw na bilang ni nagkakaigwa ng breast cancer, mga kababaihan. Oh. Okay. Manay Marijin, kani ka nagkahilang or bago ka nagkahilang, ano ang hanap buhay mo? And ngunya na may hilang ka pa, paano ang pagbuhay-buhay? Kaya ito po, nag-OFW ako. Then, nagkaigwan ng puhunan. Nagtinda-tinda po ako sa, parang Talipapa. parang sidewalk, gano'n. And then, nakakuha din kami ng tricycle. Kaya lang, kang na-diagnose ako, naubos din. Kira po anaki mo? Saro lang po. Saro lang. Suago mo po. Wala na po. Nagsa kabilang din. Bahay po. Bahay o buhay? Sa kabilang bahay, partner. Bahay po. Oo. Nangyari po ito, kang igwa ka ng mamati. Kaso rin, binayaan pala, partner. Binayaan ka, kan may hilang ka na? Iyo po ito. Wala Oo. na po. Awara pa. So paano mo po pinapadagos ang sa imo pong buhay despite na igwa ka po na mamatayan, masakit ang buhay, mayo ka pang ka-partner. So paano po iyan na? Napundo na pati so hanap buhay niya. Oo. Madipisil po. So, inat po. May gwapang pigpaparaos. Kaya ito pong huli na, apot-apot na lang po kung sain. Hanggang po na, nasabi nga po na may ako Bicol. Nagdulok po ako. Hindi po ako nasupog. Dahil nga po, buhay to eh. Buwan labanan. Maringani po ta. Pipauli na ako kayo sa Manila. Ta, nagsabi sa kuya na, digdi nga sa Manila, nagtatabang ngayon ang ako Bicol. Sa sarap man na Bicolana kong barkada. Sabi ko, napag-isip-isip ko po, bakit po ako pupunta doon sa Maynila? Nandito naman po ang Bicol. Purong Bicolana ako. Siguro naman matatabangan ako dito. Hinanap ko po ito. Pero may nagsabi sa ko na puro school. Suportado daw sa pag-eskwela, dapat daw estudyante. Sabi ko, bakit po? Hanggang sa nagduman po ang nag-apot-apot po ako. Nagpa-laboratory ako. May nagsabi naman sa ko na, maglapit ka sa ako Bicol. So nakabot sa iyang istorya pala, partner. So may mga Sa hilang-hilang scholar lang man. ngayon So buod nagtatabang. sabihin po, natabangan ka po kang ako Bicol. Iyo po. Opo. Inot po, nagpa-laboratory ako. Nakagilok nga niya ako. Tapos sabi ko, maghagad akong tabang sa Malasakit Center. Tapos, may nagsabi sa ako, duman ka ngaya kay LB, ganun. So, pag-aapot ko kayo, sabi ko, pagkatapos ka ini, ano na naman kang gigibuhon ko? Si Ate LB partner. LB Sidenyo, palakpakan ta si LB Oo. Sidenyo. Iyon Talagang ang pag-asa kan mga pasyente. correct. Pag sinabi mong Malasakit Center, So, ako akin mo po, Bicol, Manay, hain. LB Sidenyo. Sa Manila po, na-lockdown po siya doon. Dakula na. Nakula naman po. Di ika, paano po so pang-oral daw mong pangkonsumo mo niyan? Sa sa mga tugang-tugang ko na lang po. Tao-tao. Kung saan man Nakaisal ka po ngunyan sa tugang mo po. Opo. Na ikaw naaraman mo po, igwa kang helang na breast cancer. Ano po tulos o naglaom sa ikaisipan mo, knowing na ikaw po single parent? Dati po, din po ako, na-stress din po ako. Pero ngayon, kahit kung naalaman ko nga na may nagtatabang man, sabi ko, ito na to, laban ko na to. Pirang taong ka na po mo niyan, Manay? 47 po. 47. Mhm. So, iyan po ng mga inagihan mo pong laboratorio, iyan pagpa-chemo mo po, na-mention mo po na dati ka nang tigtatabangan kan ako Bicol. Wala po nung naoperahan ako Bicol na rin po ang nagtabang sa Opo. kuya. So ngunyan po nanay, ano po ang kahagadan mo, tayaong kagiraray po digdi, tanganing ipadagos po sa imong medication. Yung sabi po kasi ng doktor ko, kailangan daw po ng ma-CT scan, whole abdominal ultrasound, din mga laboratory, para masabi lang daw po na talagang wala na po yung cancer na So na buot may sabihin po medication na nanay, lang po. ma-undergo ka po ni nagkapira pang test Opo. para maaraman po na wala na talaga so cancer cell po diyan sa imo pong hawak. Opo. Ang Apo. kagayunan, partner, day nawawaran si Manay nin pag-asa. Aram mo, gulpi man kay mga iguana ka na insidente, may breast cancer, pero naka-recover. Naka-recover. May mga testimony kaya na nahiling ako kung minsan sa telebisyon na dati may cancer sinda. Pero kung minsan pag talagang desidido and Determinado na determinadong gusto magmarahay. Nanay, na-mention mo po na dati ka pong OFW, tapos po nagbalik ka digdi po sa Riyong Bicol. Kumusta po nanay sa experience siya before buda sumunyan po na igwa ka na ning kamatayan?
Kaya ito po, kanya ako duman, makulog man sa payo, puro sabugan man kaya duman sa Lebanon. Sa Lebanon. Nung time na yun, sabugan duman. Ayun. And that time, kanyaong ka sa abroad, iyo naman so pag sa kabilang bahay ka nagumo. Sa Kapungawan. Hindi po, ano pa po, baby pa po yung akin. Pag uli mo po, di ka mo pa man. Wala po. Binayaan At ka kasi talagang. nag-ali po ako, wala na talaga. Okay. Okay. Dahil nadangog na ni Congressman Saldico ang sa imong kahagadan. Kahagadan. And aram mo naman ang programa kini tabang ora mismo. Kaya ngunyan makakasabay ta partner Yaon si, provincial coordinator. oo. Ray Calyos. Yan. Ray na pagkahapon tabi sa Ray, ano tabi ang ang kahagadan niya itong mag-undergo po siya ng CT scan para maraman kung yaon pa si cancer cell sa iya. Ano po ang darang ayuda, response ni Congressman Saldico? Maray na paghapon po. Matapos po na madangog ni Congressman Saldico ang sa imong mga inagrangay duman sa imong namatian. Aram mo po, si Congressman Saldico, haluyo na po siyang nagtatabang an Ako Bicol, saro po siya sa founding chairman kang Ako Bicol, na ang kamauutan, matabangan ang mga kababayan ng Bicolano na nidipisilan sa indang pagkabuhay, Iba-ibang aspeto. iba-ibang aspeto. Kaya Sir. subago nga ni nami-mention Opo, niya Boss Ray na ang huna niya sa edukasyon sana. Aya. Oo. oo. Bako lang yan Ayan. sa edukasyon Kadakol talaga na nakapokus mga ang Ako Bicol. programa ang Ako Bicol. Iyo tabi, sir, aram po nindo, an Ako Bicol, halos sa bilog pong Kabikolan, bako, sobrang sarong dekada na po ang Ako Bicol, na iminok na para sa mga Bicolano, na nakatutok talaga sa edukasyon, sa salud, Kabuhayan. livelihood, Sa kapalibutan. sa kapalibutan. Patunay po dyan itong uminagi bagang Bagyo. bagyong Rolly. Ruli, sa mga bagyong Riming. Gabus na bagyong uminagi. Gabus na bagyong uminagi. Saro sa mga Aktibo ang Ako Bicol Party List. halos kadakulan sa mga trainista po. Sinda na po ang nagmanihar para sa relief and itong rescue and retrieval operation. Yaon permi ang Ako Yaon Bicol. po ang Ako Oo. Bicol. So ngunyan tabi, Ray, ano ang maitatautang asistensya kay Ma'am Mary Jane? Igo po si Congressman Elizalde ko ang Ako Bicol, sinagot po ni Congressman ang pambayad mo sa CT scan as in laboratories. Okay. Ayun. Takulaon po inimbagos. Ora mismo, ha? Ora Ora mismo mismo ha. po. So iyan nakahagadan niya ng aning mapadagos ng maging kampante na ang isip niya. Dahil na siyang iisip po na itong So, cancer yun cell na sa ini. lawas niya mawawara na. Iyon na po ini. Automatic. Automatic. Pakadangog po sa imo, iti uminapurtulo si Kong. Iitaw ta na. Oh. Itaw na. Ayan, itaw na po. Ayan. So nakabugtak din ni Nag-agi sa partner kuya, ang agi CT man- scan, buda ang laboratorio. 6,000. 6,000 ang CT scan, laboratories 1,175. Sagot na po kan Ako Bicol Computer daw Party partner List. kung matibay ka sa math. 7,175. Correct. Ini po tabi na Mary Jean, ano po ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi asin sa Ako Bicol Party List? Marami pong salamat, Congressman Saldico, asin sa Ako Bicol Party List, at sa mga staff niya po na natabangan po ako sa halagang ini ng aning matapos na po ang pagpahulong ko. Nanay, kung may kahagadan ka po kay ano po an mo ya mo itong kay Lord kun baga anong kahagadan mo na uyan na po si mga test laboratories, ano pa po ang kahagadan mo, pwede i-direkta mo po sa iya, pwede mo po maraman kung ano talagang kamautan Bukod mo. po sa sana sa maging maganda na ang kondisyon ko, sana po lumawak pa yung matulungan ng Ako Bicol. At sana po palagi po kayong nandyan sa Saldico, asin Ako Bicol sa Muyang. Ayun. Ayan. Magayuno na mensahe Opo. partner. Bueno manay. Maliban diyan sa tabang sa laboratory and CT scan CT partner. scan, igwa pa nin regalo sa imo si Congressman Saldico ang Ako Bicol Party List and Action Co Center na Grocery. grocery. Ayan. Tanganing
mabawasan man ang sa imong pag-iisip ang oral daw tabi, Ma'am Mary Jane. So, Kaya kung naglaog ka digdi man ay na medyo magian sa nang bag mo, pagluwas mo pagluwas mo, magabat may na. bit-biton Magabat ka. na Pero sa pagmati mo, magian na. Mag-iana na po. Okay. So mga ka-action na, ayan, partner, saro naman na patunay na ang pagtabang ni Congressman Saldico as in ako Bicol Party List, pirming yaon, ora mismo. Pagtabang sa mga kapwa Bicolano na nangangaipo ora mismo. Mga tugang, dahil po kamo maghali, dire-diretso ang programang ini. Gulpi pa po kitang mga tatabangan, gulpi pa pong asikasuhon, aayudahan ang Action Call Center, ako Bicol Party List, si Congressman Saldico sa samuyang pagbabalik.